reaktsioonid pallile jõudes lennujaamast maha, siis appi kui kuum. Teised reaktsioonid, kui me reaalselt hakkasime ringi liikuma siin. Mida Prigimäge? Miks siin niimoodi haiseb? Siin on välja nagu reaalselt, sul oleks koristamata tuba ainult kord. Ja siin haiseb. See on nagu lehmavõllu peal. Nagu, jah, täpselt, nagu laudad. Aga inimesed on hullult sõbralikud. Sellest, et kõik tulevad rääkima, aga nagu... Miks nad kõik signaali lasevad iga asja peale nagu? Mingid autod peotuvad, lasevad signaali kogu aeg. Päris Madhouse on siin praegu. Ja täiega kuum. Kõik väikesed lapsed, kes mööda lähevad, tere! Jah. Värskil emotsioonid teed ületades pallil. Mu elu käis silmest läbi. Mitu korda! Siin on lihtsalt hull liiklus, nagu võib tagant ka näha veits. Ja sa pead lihtsalt tänava peale astuma ja lootma, et sa vaha alla ei jää. Reaalselt lihtsalt jookse mööda autosid läbi ja ema ära kuula seda. Me oleme kõndinud üle tunni aja. Me oleme nagu nii higised, et me lihtsalt voolame. Sest et siin on nii kuum. Ja me oleme küsinud täiega paljudelt, et kuhu me peame minema ja me otsime randa muidu. Ja põhimõtteliselt keegi ei räägi inglise keelt. Õnneks me leidsime ühe Circle K, kus saab minu kaartiga maksta ja saime õlut. Nii et seegi hea. Aga muidu... tundub, et me hakkame kuskile jõudma iseenesest. Keera ümber! Nii et omamoodi seiklus. Lõpuks me jõudsime kuhugile, kus tundub normaalsem, mitte ainult prügimäed. Kuidas kommenteerid siia tuleku kahetunnist jalutuskäiku? Ime, et ma ilus olen. Ma olen väga õnnelik. Ja lahe, et seal näiteks on seda ülekäigurada, aga ülekäiguradadega on lahe see, et mitte keegi ei peatu seal. Ja, kui sa tahad üle minna, siis nagu reaalselt sa pead lihtsalt eisma sealt, sa pead kõigepealt 10 minutit vaatama, et ega kummalt poolt autot tule ja siis sa pead ikkagi üle jooksma niimoodi, et sa pead surmahirmuga, noh. Oh my god! Sellepärast, et kui sa seisad seal, mitte keegi ikkagi ei peatu. Aga me jõudsime kohale. Näen väga hea välja, sest ma olen just mingi 3 tundi rannast peesutanud ja laintega möllanud, aga me olime restos, siis käisime õues ja mingid mustanahalised tulid juurde ja tegid pilti minuga. Ma ei tea, kes on vist sellepärast, et nad ei ole kunagi nii valget inimest näinud, ma arvan. Aga jaa, omamoodi seiklused pallil. Yummy! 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 Ja merrelaste, ma saan aru, või ookimist. Ja siis emme vaatasin sulle. Igal juhul sa saad nüüd ookimisse lasta ja siis sa toetad mingisugust heategevust. Ma ei ole kindel, ma ei ole oma taustuuringuid teinud, aga igal juhul täiega lahe. Päris armas. Me oleme nüüd terve päev olnud rannas. Mu nägu on natuke ära põlenud. Aga kõik on okei. Me jäime rannas magama.
hullult hea uni oli. Oli ja päike lõpetas põletamise ja siis tuli siuke lihtsalt soojalt. Me üritame hästi ilusa nagu sõnavaraga rääkida nende videode peale. Ja nüüd me kõnnime tagasi hotelli, et lõpuks ometi ühe korra nagu mingi meik vähe teha. Ja me ei ole terve aeg mitte ühtegi kulme oleme teinud, mitte midagi muud. Ja siis tuleme linna. Nii väga. Tuleme linna ja lähme käime söömas. Ja midagi siukest chillib. Mingit drinke värki. Ja. Selline liiklus lihtsalt. Ja ürituse siin nagu üle tee minna. Muidu nad ei pea. Okei, siin on mingi silt võtta tuleb võib-olla isegi. Need rollud on kõige õudsemad. Nagu, seal on beebi sees. Selle rolli peal on beebi. Okei, nüüd me üritame üle sellise tänaval lihtsalt liikuda. Teisele poole tänavat saada. Ema, kui sa vaatad, pane pausile, keri natuke edasi, ära vaata. See on tõesti rohkem selline. Okei. See auto lihtsalt nagu täiesti väkkes. Okei. Chinese paradise. How you doing? Okei, hakkame valmistuma ja sättima, et me saaks välja minna. Vaadake lihtsalt seda inimest. I like makeup. See on norm, et sa kontsudega siin voodis oled. Mu nägu on täiega nagu freaking valus. Lõhnab nagu AliExpress. See on see, mis ma kujutan ette, kuidas AliExpress lõhnab päris. Või kuidas see välja võiks näha? Jaa. See on AliExpressi poolt. Põhimõtteliselt, aga see on hypermarket. Nii, tere hommikust! Meie tänane päev on olnud väga tegus. Me ärkasime umbes kell 5 õhtul. Jah, midagi sellist, mitte pool 6. Midagi sellist. Ja siis me läksime basseini äärde, olime basseini ääres mingi pool tundi. Siis mõtlesime, et tavai peaks midagi tegema. Läksime, tegime endale meigi pähe. Lõpuks. Finally. Ja siis nüüd me läheme linna. Täpselt veel ei tea, mida me seal tegema hakkame, aga saab näha. Mina tahaksin minna siia. Sest et mul kõtti. Aga see vist tuleb varsti uuesti. Ma arvan küll, neid on päris mitu siin. Võt. Kui sa siin riigis
ringi käid, siis kogu aeg öeldakse sulle, et tahad sa rollerid, taksod, nagu see on kogu aeg lihtsalt. Ja siis, kui sa tuled siia nagu keskele tänavat, siis ühes kohas ainult. Kõigepealt on niimoodi, jumala taksi. Siis öeldad, et ei, ja siis järgmiseks saab, aga kas sa seini tahad või kokaiini? Ei, nad pakkusid, et no taksi, okei. See, kuidas see on inglise keeles? Issand jumal, mis ta ütles? Mushrooms, marihuana. Vaatasin otsa, ütlesin talle, et no, kokain. Kas ta kõndis järgi meile, et kokain, yes, awesome, yes. Aga, what? Ehk siis, kui sa taksot ei taha, äkki sa tahab midagi narkootikul. Saab midagi seda, jah. Nagu potato, üks kahest, mõlemad saab. Kohe 3 öösel ja siin on ikka veel nagu mingi 26 või 7 kraadi kuuma, aga see reaalselt tundub nagu 30+. See on tõesti hull, me kõnnime väga vähe ja lihtsalt siis tunne, et kuidas sul kõik kuskil mingi kilomeeter 2 ja lihtsalt nagu reaalselt higi voolab igalt poolt. Ja meil on nagu tõsiselt nii lühikesed riided, kui vähegi olla saab. Ja nagu kuum on. Täiega sirgelt. Ajataks nii.